Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no ces wb ib viv ncaus tuaj ua neeb kho kuv txiv na, kho kuv txiv Xaiv Tshob nyob rau nram lub zos Naj Kam, lub zos Hav Kuj Yem na. Ces hnub no ces kuv tus muam tuaj ua neeb kho kuv txiv tus muam, peb tus phauj na. Ces tuaj ua neeb kho kuv txiv os, es hnub no nws tseem muab lub vas ntawv no dhau lub vas ntawv no ces no mam li mus ua neeb thiab hauv tsev na, ces tseem muab nws dhau vas ntawv rau nraum no. Nej cov phooj ywg sawv daws ho caum caum Nkauj See thiab na, seb Nkauj See lawv yuav ua neeb li cas na. Tus no ces yog kuv txiv tus muam kiag ntag na, niam txiv ib plab yug ntag na, ob nus muag xwb na. Peb nyob teb chaws no ces peb tsis mus kev cai tshiab tshiab yom, nej nyob teb chaws tim nej os. Peb nyob teb chaws no ces peb tseem mus kev cai qub ces peb tseem ua neeb ua yaig hu plig, peb tseem txiav dhau vas ntawv ib yam li peb txoj kev cai qub ib txhis poj coj noj yawm coj ua los na cov phooj ywg na. Niam txawj hu niam Vam Lauj, nej nyob nraum neb saib neb puas pom, hnub no ces koj niam tuaj neeb kho dab laug na. Koj niam tseem tuaj tom no es ntuj los los nag, peb tseem nyob hauv tsev peb tseem neeb kho dab laug, nej nyob deb deb nraum neb neb thiaj puas pom na. Zaum no cim neej tsav nruab nrob caim hnyuv tes hnyuv taw tub ceeg tub qus dua yij dua txwv dua dab dua npog. Zaum no khuv siab zuj rau ob sab os, neej tuaj nruab nrog. Cim cuaj tos vij yim tos kuv ntawm hnyuv tes hnyuv taw hnyuv qau hnyuv qaug, vaj hmab tus ntshav vaj ntuas tus nrog, dab tu kev yuam kab tsis kub sib sab, dab tu kev yuam kev tsis kub sib yog, tub txeeg tub qus tub txawg tub ntxhais kev laum ntsej laum muag. Tus nrhauv ua phau hlawv, tus nrhau ua phau lo. Zaum no kav nkaus luaj neeb no, ntuj tsi li quaj kom kom puab daub puab thaub os, li nyuj cab kom kom tawm rau tswv yim qab noj neeb twg, ntub kom hwj seeb os, zaum no tuaj tsi os. Me ntsuj duab ntsuj hau ntsuj phooj ywg tsev neeg ntsuj npua kab npua kab txiv txeej noj txeej npua txeej tes txeej taw, khov kho tuaj rau tswv yim qab luaj yaig zaum no. Me ntuj tsi nyuj cab luag nrhiav cab kaus luag ntsis nrho tawv luag ntsis no, tsoov tswv yim luag yab luag neeb luag yaig cov hlawv cov hwj yim lauj. Noj vaj hmab kom poob nthav cuaj tshaj ntuj, tsis pub sib tshab nrhiav voj nrua kam rau hav teb tsis pub sib xyuas. Dhau hnub tes hnub txog hnub qeej hnub qaug, txog nraj zeb nraj hlau. Tus no vaj hmab kom dhau ib tog tuaj vaj hlau lam rau ib tog los. Mej sub teg sub taw kev tua ntej kom tsis ua phua lub lub qhov nyuag kom ua ti. Zaum no neej dab kom tsis sib thab dab neeg kom tsis sib hlua. Tau mas nkaj yug ncig ntuj kom ua plag ntuj daw mas teb kom ua plag nta. Dab txeeg kev huam sob kom tsis tau chaw nyob, dab qus kev huam saw kom tsis tau chaw tau. Cuaj tug sub txeeg sub teg sub taw, nraj zeb kom poob nthav cuaj nyuag tsis aiv ntuj tsis duab os, nraj poob kom poob tsis nyiaj tsis, niam ntuj tsis tev os, me kev rau ntej rau muag, rau siab rau ntsws, rau dab rau hmoov, rau taij rau tawv, rau siav rau pa, nquas si rau zaj dej teb kav nkaus kom tiaj zeb os, kav nkaus zaj dej chaw, kooj nkaus kom tiaj tsua. Vaj tooj vaj li zaj, vaj hlau vaj li nkaus, zaum no cuaj tom vib ntsim tom swv, kav nkaus yeeb suab teb, sua sawv nrog ntuj ntab thib tsis nrog ntuj ntws, zaum no tus sim teb tsis txhaws, teb tsis nrog ntuj ntws, zaum no tom ntej ua plag ntuj tom qab. Thaum no ces thau vas ntawd tag nraum rooj lawm ces los ncwm npua rau hauv tsev no na cov phooj ywg na. Yuav ncwm npua tas li no ces mam li ua neeb na. Peb txoj kev cai qub uas nej cov mus kev cai tshiab lawm ces ntshe nej tsis nco qab tej kev ua neeb ua yaig cov phooj ywg. Ces thaj ua neeb, nag loj loj ces tsis hnov cov phooj ywg. Hnub no ces los nag loj tiag tiag, tuaj neeb ncaj kiag rau lub kawb npaum no ces tawm tsis tau nraum zoov, ua noj ua haus nyuaj tiag tiag. Cas tsis nqaib niag qaib los khwb ntawd na. Poj niam niam tais twg na? Kaj ntug tag kis muaj tej tug tuaj tom sab hnub poob tuaj, tuaj tom plaws koj tsev no ces thov kom nws pab qhib xwb ces nws tsuas yog qhib kom nim no li yus plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig tub plig kwv los vaj tsev xwb na. Ces tham li ntawd rau koj, txij peb hnub tsis muaj ib tug paub tab tuaj li no los koj cia li qhib koj xwb na. Ces cov cawv ces tev na, tev peb haus na. Tias neeb ces twb tsaus tsaus ntuj los los nag ces neeg tsawg tsawg no cov phooj ywg. Los los nag nag no vij voog ces tham lus ib tsis hnov li. Peb nyob rau peb cov phooj ywg sib caum saum huab saum cua thiab.